Bok Lea, ja sam tata Marko. O, bok tata Marko, ja sam Lea curica. Bok Lea curica. Tata Marko, ja ti znam raditi čarobne trikove. Ma je li Lea curica, a kakve čarobne trikove? Imam ti čarobni štapić, tata Marko. Ma da, a šta možeš napraviti? Pa, mogla bi napraviti još jednog tatu Marka. Još jednog tatu Marka. Pa to će biti previše tate Marka. Nikad nije previše tatu Marka, sad ću ja reći. Abraka, zebra i sa svojim čarobnim plavim svjetlom. Ho! Sad su dva tata Marke. Pa, kako si to izvela? Hihihi, ja znam čaroliju. Ja sam jako čarobna curica. Mada. A, da li možeš napraviti još jednog tatu Marka pa da radi umjesto mene i radi se. Mogu tata Marko, kako ne, napravit ću još jednoga tatu Marka. Ali moram uzeti čarobni štapić. Čiribu, čiriba, tata Marko sam ja. Još jedan tata Marko. Ne sviđa mi se, to ima previše tatu Marka. Jedan tata Marko mora otići. Ti odi. Jedan tata Marko mora otići. I odi i ti. A nemoj mene. Sama sam ostala.